Nuai khit uh teh a muanhuaina a manpha zong kipia ding. Tuni-in ah nu le pate, i tate Pasian hong piak gam pen lian mahmah a, muang taka hong piak ahih manin ah, muang takin ah eite zong muanhuai takin ah i tate kem ni. Tuni-in ah Maidin ah naupang nih kimu e maw? Naupang nih a gol khin pian hi-in ah, a taktak a nu le pate'n mansuah hi ve. Amau a vak zong hi kha ding, Chinte hi ci-in ah a man khong suak in ah, kua ta hiam ci-in ah, a dang bel ngaihsun kei ni. Ahi hangin ah ka gen nop penpen ah i tate pen i kepsiam ding thupi e maw? I tate, tu laitakin ah naupang mang khawng pen thu tampi tak om ahih manin ah, i tate kemsiam a, a man loh nading, a khau a man loh nading, a taksau a man loh nadingin ah tuni-in ah eite in ah i kep nadingin ah mawhpuakna lianpi nei hi hang ci a thakin ah hong phawksak nuam ing. Lia Hau Sian Zun tuni-in ah Topa mai-ah apna nei ding hi hang. Ka le Topa mai-ah i biakpi in ah, tuni-in ah, ap ni maw? A siangtho vanglian ka biak ka Topa, mihingte na bawl ciangin ah, nangman Adam le Eva thupha pia in ah, note thupha kong pia ding a, leitung pumpi ah na kizel ding uh hi ci-a nangmah ii thupha piakna tungtawnin ah Topa, na ta mihingte Topa, nupa in kibawl in ah, ci kikhah in ah Topa Pasian aw, ci pung in ah na thupha lianpite nong musak a, hihte na thuphate zuisuk in ah ko Zomite ZAC panin ah Topa Pasian, na tate zong na thupha lamdang tak mai, naungekte Topa, kha thakte nong muhsak zel manin ah Topa na min kong phat hi. Tuni-in ah Topa Pasian, Pa Khup Bawi le Nu San Lekte sung panin ah tano, tanuno ahi Lia Hau Sian Zun Topa Pasian nong piak manin ah a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, hih tano, aw Topa, a manpha pen amaute adingin ah na piak hi a, inn sungah mitnauta bangin ah Topa Pasian nangman hong kepsak a, itnate ngah in ah, hih kha thakin ah Topa Pasian, a nu a pate in ah a hilh dan zong Topa Pasian aw, siam lo ding hi. Himah leh Topa, nangma kammal a om ahi, na tate uh thu kong hilhsak ding a, a nuntakna uah daihna, nopsakna lianpi tung ding hi ci-a na kammalte ka phawk mah bangun ah nangma kiang hong ap kik hi ung. Hih tano ahi Topa Pasian aw, Lia Hau Sian Zun nangma khut sungah hong ap kik hi ing ei Topa. Lamman hilh in ah Topa nangman thupha nong piak a, hih tano pil in ah cidam in ah Topa Pasian nangman thupha nong piak nate tungtawn in ah Topa, hih tano in ah a nu a pa a itna kipsak leh Topa, nangma tungah lungdam thu a kohna bulpi hong suaksak ta in. Na nasepna Topa thalawpna bulpi hi a, a innkuan uh mailam hun a hingsak, lametnapi a hingsak tanu hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, nangman hong kepsak a, na minthan nang nong zatsak nang leh a innkuan sung a vai khempeuh ah zong Topa nangman na gualzawhpih nang, nangma khut sungah kong ap hi. Lungdam ung ei Topa, nangman hih tano na minthan nangin ah nong zatsak ngiat nang Jesu min tawh nangma khut kong muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Hai, themcik. Khazih le pawlpi a dingin ah nung nipi a church board meeting pulak nang nei nuam pak ing, na ngaihsak pak vo. 2022 a dingin ah a 11 veina church board meeting a ni ni 1 October kha 2022 a hun nitak nai 5 pan nitak nai 6 le minit 50. A mun Zomi Adventist Church Shamyling, meeting kahteng Pastor Daniel Vum Khan Mung, Pastor Thang Lun Mung, Elder Do Ngaih Cin, Elder Pau Han Kim, Sia Cin Ngaih Thang, Sia Thual Lian Thang, Sia Gin Sawm Khup, Pa Zam Suan Mang, Pa Do Lun Mung, Pa Gin Go Mang, Siamah Oi Lian Vung, Siamah Seni, Nu Cing San Mawi, Nu Pau Lawh Nuam, Nu Thang Suan Man, Tang Pau Thawn Mang, Tang Cin Kho Lian Thang, Lia Niang Deih Zo, Lia Don Ngaih Cing, Nu Lang Gel Cing, Pa Pau Lian Piang. Patna thungen Elder Pa Cin, Lai Siangtho bulphuh, Samuel Masa lian 7 a neu 12. Tawpna thungen Sia Thu Mung. Agenda te, financial report, Tang Mungpite mopawi vai, Tuiphum ni ding sehna vai, Chinese New Year effort vai, ZAC Sabbath School sang naupangte vai, ZAC AY khangnote Friday biakinn giah transport vai, ZAC pawlpi sang naupangte tutphah vai. Khensatnate. ZAC 2022 vote 31. ZAC pawlpi finance sum kempi Sia Cin Ngaih in ah a beisa third quarter finance te kitel ciattak le kitel takin zaksakna hong nei hi. ZAC 2022 vote 32. ZAC member Tang Mungpite mopawi, a date ni 8 October kha 2022. ZAC Church Board in biakinn zatsak dingin thukim a, pawlpi in lungdampihna in RM 1000 piak dingin Church Board in hoihsa in kithukim hi. ZAC 2022 vote 33. ZAC tuiphumna tawh kisai-in siate i Bible study piaksate, ni 29 October kha 2022 ni-in ZAC pawlpi in tuiphumna kinei dingin ZAC Church Board in hoihsa in ah thukimna kinei hi. ZAC 2022 vote 34. ZAC kumsia lai neih Chinese New Year effort vai tawh kisai-in hong tung ding 2023 January Chinese New Year effort ah speaker dingin Sia Mung San Tangsin Lai le Dr. Mungpi MUC President te sap dingin ZAC Church Board in ah hoihsa in ah thukim hi. ZAC 2022 vote 35. ZAC Sabbath School sang naupangte biakinn sungah gual khat, gual nih, gual thum a ta zahzah maw? Gual khat, gual nih, gual thum ah tusak dingin ah siamahte in ah gual khat ciangin ah siamahte khat tan tutpih ding a, tua siamahte in Siamah Pari, Siamah Seni, Siamah Vungpi, Siamah Cingboih in ah sang naupangte gual khat ta ah tutna panmun hong laksak ding hi, ci-in ah Church Board in hoihsa in ah thukimna kinei hi. ZAC 2022 vote 36. ZAC pawlpi AY khangnote Friday biakinn giah transport vai pen quarter khat en phot ding cihna tawh kizui-in Church Board in Friday biakinn giah transport vai pen tu quarter khawlbawl phot dingin ah hoihsa in ah thukimna kinei hi. ZAC 2022 vote 31, vote 37. School sang naupangte tutphah a neute mal 20 leibeh dingin Church Board in hoihsa in kithukim hi. Church Clerk Pa Pau Lian Piang, approve Pastor Daniel Mung. Tua teng hi inteh, lungdam. Hello, hello. Ale, pawlpi mite tun hunpi kipan nuam kik ta ahih manin, i theih bang tutphah tun nang la unla, lungsim siangtho, taksa siangtho takin a gamlumnate om loin ki-ap kawm in ah, tu-in ah Topa min phatna nei khawm pah hi ni. Topa a inn siangtho sung om hi. Topa a inn siangtho sung om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide in om ta un a mai-ah. Amen. I din lamin Topa minthanna nei khawm ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung hong den ding hi. Amen. Amen. Topa Pasian, ka lung uh a dam mahmah hi. Tu-in nangmah hong bia ding, nangmah min phat dingin ka kithawi laitakun Kha Siangtho in makhat ciat hong hopih inla, hih biakpiakna in a hing a namtui biakpiakna nangmah thupha sa nang hisak in. Nangmah ompihna maipha nong ngahsak a, ka hun ka vai khempeuh na minthanna gualzawhpih nang, Jesu min bek suan kia Bungpa Pasian aw. Amen. Le hi pah zungzung ni nah, i nungah zong hun dang khat om lai ciang mate. In tuni pen tuam vilvel a, siate gei-ah pulpit a nuai zang limlim ni ka ci hi nah. In tua ahih manin ah ko zong ka omna mun tek uh pan ding ziauziau nung in ah. In kipatna la dingin ah, lamakaite in 198 na na teel henla, ka kikhop cilna hi a ci om a le hehpihna tawh hong ding zakzak vua le guai. Om lo maw? Ding ziahziah, ding ziahziah, lau ding om lo, ken bangbang ci lo ding maw? Lawm in, na mai na tawi le, na mai na tawi uh. Na min bang? Kei ka min Vung Deih Lun, Nau Lun. Na khua? Ka khua pen Ngen Nung. Na pawlpi? Ka pawlpi MCBC. Aw. Lo thangkang nong puakna ci ding lai kei deuh e. Ong pua zo lo. Malaysia koi teng a om? Cheras ah. Zomi niangniang nau nai na. Aw, lungdam ei maw, mailam ah zong kikhawm zel lo le nungak lai hi te maw. Na min gen aw le lawm. Kei ka min Dim Lawh Vung, Vung Boih. Na khua? Vangteh. Na pawlpi? Ka pawlpi Khuapa Belh Tuiphum. Malaysia koi a om? Maluli ah. Numante kiang a maw? Na gei a na pia phei le. Ka nu, keima nute kiang a. Aw. Lawm nang na min gen aw le. Dim Sian Lam, Lam Nu. Na khua? Vangteh. Na pawlpi? Seven Day. Aw, Malaysia ia numante gei mah maw? Ia kiu a zang tuan ah. Hia zong om lai ve thang. Aw, hia maw. Lawm nang na min? Kap Son Tuang. Na khua? Vangteh. Na min neu? Ka min neu Son Tuang. Aw, na pawlpi uh? Seven Day. Aw. Nong tun nau a sawt nai na Malaysia? Ni thum hong pai pan. Aw. Lungdam hang ei, cidam hang tung mate. Hia kiu, hia zong nam lai. Tuni kei chairman ding thei nai vua le. Kikhawm ngeingai. Na min gen aw lawm hehpihna tawh. Thangpi. Na khua? Anlang. Na pawlpi? Hih pawlpi. Hih pawlpi bang a le? Aw, Seven Day. Kua gei a om nang hih tengah? Hih teng mah. Aw, hia siate gei a maw? Aw, kha gim nam mahmah ding na biakinn a om kha na hi cianga. Lawm na min? Huai Tawng. Na minpi? Dim Suan Huai. Na khua? Anlang. Na pawlpi? Seven Day. Hih tengah kua gei a om? Hih tengah. Biakinn ah maw? Nong tunna sawn nai na? Ni thum pha khin. Aw, ni thum le lang hi ta ve tun. Lungdam ei, tuni ang kikhawm khempeuh Topan thupha ang pia hen la, mailamah zong ang kikhawm zelzel un la mate. In, ei a dangte ni huh thei, panpih theihna mate, nasep mah kisam. I nomom luplup tong piang lo deih ciangin ah, nasep khawng a hoih i theih leh mate, contact in ah gen, i gen nading cih tua zong kigen pahpah ngei, lungdam ei. Topan cidam taka Malaysia ang tungsak ai ciang, cidam takin zong sum le pai in thalawhsak thei ta hen aw le. Le, lungdam mahmah ngei, vekpi in ah dingto ni in ah, ZBC 198 sa in ah, Siapa tawh, Sia Daniel Mung tawh, khukdin thungetna nei ni maw? Topa min phatna nei ni. Cidamin nipi khat sung Pasian in hong kem lai a, tuni-in ama inn sung thupha sang dingin ngakta. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawh damna lim hi. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawh damna lim hi. Mawhphelhna ding hehpihna hong tanpa minin kong en, hong musak in na maipha, mawhna zumna bei ta hen. Tuni lungkhamna bei in, nang sung hong tawldamsak in. Tuni lungkhamna bei in, nang sung hong tawldamsak in. Na min kong phat laitak un, nong nainam hong phawksak in. Na mai kong kilak lai un, na vanglian hong musak in. Kong a ding vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Kong a ding vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Nangma lungdamna thu in mi siapua mi pha henem, na thupha tatam tawh in siatna khempeuh a phat lem. Tua bang piang hen Sabbath teng, vantung pawlpi tun mateng. Tua bang piang hen Sabbath teng, vantung pawlpi tun mateng. Ai thei teng khukdin thungetna nei khawm ni. A siangtho, a siangtho, a siangtho ci-a vanmite phat cim lo, lei le van na khempeuh a bawl ka biak ka Pasian, tuni-in ah nong bawlna le nong tatkhiatna phawkna in ah na Sabbath ni siangtho in ah na tanote na biakbuk siangtho sungah hong pai hi ung. Ka mawh ka khelhna uh Topa, ka hihna bangbang in ah hong pai hi ung. Hong maisak thei, hong sawpsiang thei ka Pasian nangma kiangah hong zuan hi ung. Topa, tuni-a kong biakpiaknate, nangma phatna la ka saknate, na thu ka lungngaih nangte khempeuh ah Topa, nangman nong ompih a, nangman a santak biakpiakna mimal kim adingin ah nong suaksak nang kong ngen masa hi. O ka Pasian, tuni-in ah van gik pua a gim mite hong pai un ci-a na kammal om mah bangin ah ka mipihte ading ka vei uh, ka thungetna uh, thunget late Topa Pasian nangman hong ngaihsak in. Topa, ko na tate mi gambel in ah om hi mah le ung, tuni-in ah ka suah ka khankhiatna uh, ka gam ka lei, o Topa, Zogam, Kawlgam, kumpi hoih nei lo in ah kidona, thusia lasia le Topa, natna tampi in ah tuamcip in ah om hi. Topa Pasian, ka gam hong damsak un, ka leitang hong hoihsak kik in, kumpi hoih hong pia in. Topa, nangma nasepna ahi zongin ah ka u ka naute, o Topa Pasian, maban khempeuh ah nangma Kha Siangtho in na ompih nang, nangma khut sungah kong ap uh hi. Ka Pasian, Malaysia ka tun uh ciangin ah kote hong it a, hong kem ahi UNHCR panin ah uliante ahi zongin ah kamphen a tuamtuamte, Malaysia kumpi thunei a tuamtuamte ahi zongin ah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute tungtawn ah kote suakta takin ah nangma biakpiakna sep le bawlte ahi zongin ah zom thei ka om in ah Topa, lungdam ung. Amaute zong thupha hong piaksak in. Ka pawlpi uh, ka biakinn neu ah a golzaw zong Topa lunggulh hi ung. Topa Pasian, ka lungkim tak uh nangma biakpiak nang, suakta tak a kong biakpiak nang, o biakinn thak Topa nangman hong gelsak in, nangman hong ngaihsutsak in. Nangma khut sungah kong ap uh hi. Na minthan nang in ah Topa nangman hong zatsak in. Topa Pasian, te bek tham lo in ah pawlpi ah nupi naupaite ahi Nu Ruth Dim Nu, Nu Cingpi le a dangte zong om lai ding hi. Topa, nangman thupha hong piaksak in. Cidam in ah a naupaite uh, o Topa Pasian aw, dampih in, ki-at kikhei kul lo in ah Topa, cidam a suah theih nangte Topa na tanote hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa Pasian, natna a vei a ka phawk uh mun tuamtuam a om ahi Siamah Lian Vung, Nu Thian Nuam, USA panin ah ahi zongin ah Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Tang Thang Pian Sang, Pa Thang Lian Hang, Lia Cing Tawi Lun te zongin ah Topa, Malaysia veng tuamtuam panin ah dam lote, tu laitakin ah Topa Pasian aw, ka theih uh ahi Pa Khup Khan tanu Lia Vung Lam Lian le ka elder pipa uh Pa Cin zong dam lo hi. Topa Pasian, natna a tuamtuam hi a, pawlkhatte a natna uh panin ah lametna bei zong om kha ding hi Topa. Tuni in ah ka kha uh a damsak nangmah na hi a, ka taksa uh a damsak thei nangmah, zato Mangpa Jesu, tuni in ah Topa, amau a min ka lawhte uh a diakdiakin ah Topa Pasian aw, a kisapna uh damnate Topa nangman hong piaksak in. Tu mahmah in ah na Sabbath nopna, lungdamna le Topa Pasian aw, khalam damna, taksa damnate hong piaksak in. Nangma khut sungah kong ap uh hi. Bek tham lo in ah Topa, thongkia ahi Tang Thang Kap Tuang, Tang Thuam Sian Khai, Tang Pau Gui Mang, Tang Piang Suan Lang, Pa Mang Suan Piang, Tang Nuam Khat Suan, Tang Cin It Mung ahi zongin ah Tang Lian Ngaih Khual a omna kithei lo hite, Topa Pasian aw, thong sungah a om, o Topa Pasian aw, a lungsim a taksa uh a cidam theih nang nang Kha Siangtho in ompih in. Lametna thakte Topa Pasian hong gotsak a, o Topa Pasian, a lungsim bek tham lo in ah taksate zong sawt lo in ah Topa, a suahtak theihna un ah nangman hong gelsak in. Topa, nangman hong kepsak in. O ka Pasian, nangma biakpiakna tuni in ah nei ding hi ung. Nangma thu a tangko ding na tapa nangman ompih in. Mawhpuakna tuamtuam nangma phatna la a sa dingte nangman ompih a, hih khit ciangin ah mopawite ahi zongin ah Topa, hihte ah hun sia, thusia lasia om het lo in ah Topa, nangman nong kep a, nong makaih to a, na minthanna in ah tuni tu hun ah Topa, na Sabbath ni ka zatnate ah nangman nong ompih a, na Kha Siangtho in nong makaih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Tung kik ni. Khale, i hunte banin zomto pah semsem ni in ah, ahi hang hunte hawmthaw zat lo ding e maw. Kei bang nitak nai 10 dong kizo a hong kikhawm hi ing cih a masa in gen nuam ing ei. Dena mi thakte, pawlpi lut nuamte zong kingah maw. Tu ciang i gen vaikhawi zong mate a kisam tuamtuam, na sanggamte un gen kei le zong bangteng kisam ding hiam cih no na na le dot zaw le uh cin cih zong hong gen nuam ing ei. Tuna sumpi donna lamah pai nuam hi manin ah, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah, Sia Mang Pu in neihsak hen la, sum donna hong neihsak dingin ah, Pa Tha Tuang le Pa Suh amau gel sumpi hong donsak le maw. Sumpi don sungin ah khuallian ahi Tang Kim Pu lasakna hong nei leh maw. Happy Sabbath. Cidam theih tuak mahmah ei mate, i mai zong tai in ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Sabbath sim a i gen zel mah ahi sumpi hanthot pen kei bang om kei phial le zong phamawhsak kei mah ing. I gen ciang, i gen hangin ah i piak zah ding a tamzaw i piak ahi tuam kei a le maw. Ahi hang tuni-in ah bel a lamdang takin ah na lungsim vua na gelna uh sangin ah den ciangin ah hong kidon ciangin ah a tamzaw na piak theih nading uh tua hong hanthawn nuam ing. Lai Siangtho ah Paunak a lian 3 a neu 9 ah na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in ci ahih manin ah tuni-in ah i neihsa i anpalte ahi zongin ah mataw, tuate tawh Topa zahtakna in ah i phal zah ciat pia ni. Kuama sawlzawh thu bek tawh hi lo in ah a ngeina danin ngaihsun lo in ah tuni-in ah Topa zahtakna ngiat tawh i phal zah ciat pia ni ci-in ah hong hanthawn nuam ing. Tu-in ah upate le lasa ding Tang Kim Pu Jesu min tawh sam ni. La kong sak man a kam khat kam nih lungdam ko sak pak un la. Thungetna teng dawng in ah, den a ka naute maw, haksapi takin ah mi zong hong tungtawn hi napi in ah ei hun ciang in ah haksa thei ciang a thu deihtak a ngen in ah Topa tungah nong tunsak le lungdam ko ning ci in ah tua ka Pasian tungah ka ki-apna maw, tua mipite tungah hong zaksak ing in ah, hong pai thak khempeuh zong Topa'n thupha hong pia hen ci-in gen nuam masa ing ei. Tuni kong lasak ding pen hong itna tel lecin kisik lo in om kei ni teh ci hi ei. Na gina lohna hang na tun le zua, pianpih lai zomte lunggim sin gim man nau bangin hong sang khial kha hiam? Na khuapi tuipi na beh le phungte nau bang hong sang khial, sawl bang hong pai in na muanten lam hong pialsan maw? Topa hong samna le hong itna lian tunin tel taktak lete, na mawhna kisik lo in om kei ni teh. Na it pen lawmin na mawhna khempeuh hong maisak zo lo ding a, Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Na khuapi tuipi na beh le phungte nau bang hong sang khial, sawl bang hong pai in na muanten lam hong pialsan maw? Leitung ki-itna te hong bei mah leh Jesu hong itna bei ngei lo sanggam hong ciah in Jesu in hong sam lai. Topa hong samna le hong itna lian tunin tel taktak lete, na mawhna kisik lo in om kei ni teh. Na it pen lawmin na mawhna khempeuh hong maisak zo lo ding a, Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Na beh le phungten nau bang hong sangkhia, sawl bang hong pai-in na muanten lam hong pialsan maw? Leitung ki-itnate hong bei mah leh Jesu hong itna bei ngei lo sanggam hong ciah in, Jesu hong sam lai. Topa hong sapna le hong itna lian tunin tel taktak leteh, na mawhna kisik loin om kei ni teh. Na it pen lawmin na mawhna khempeuh hong maisak zo lo ding a, Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Topa hong sapna le hong itna lian tunin tel taktak leteh, na mawhna kisik loin om kei ni teh. Na it pen lawmin na mawhna khempeuh hong maisak zo lo ding a, Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Topa'n thupha piaksak ta hen. Topa min phatna i dit lamin nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpite ap ni. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntaknate hong kepsak Topa, tuni na Sabbath ni siangtho na tate hong kikhawm theisak bek tham lo in ah Topa aw, nangma nong piaksa sumpite ahi zongin, sawma khatte ahi zongin, sawma nihnate, citpiaknate le anpalte hong kaikhawm sak in ah na biakbuk ah hong tunsak na hih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa aw, nong piaksa hih sumpite a kizat a kizekna nangma gamzai nang hong zatsak in Topa Pasian, tua bek tham lo in ah hong piakhia mimal kimte zong a sep a bawlna vuah lawhcin daupaina le cidamnate hong piaksak in ci-in lungdam thu ko kawm in ah hih sumpite na khutkuak muanhuai sungah Jesu min suangin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Le, lungdam ei. Sumpi don sua langsa tangkimpu mate. Namgim tui sa in te ka cih le a dang khan sa mawk in a, Topa'n mailam ah zong thupha hong piaksak hen aw. Khual, dena khual kong cih bel na zakhial ken la maw. Nang hi a, a it pek pan a hong pai na hih cianga tua hanga khual lian ci hi ngei. Na nuam zawk khak le ci hi ngei. Le tun, hunpi lamah pai nuam tai manin ah mate. Hun nei ding pa Lai Siangtho teelna a mang lai a dawk lo maw, Zo lai in sim ni. A thulu mang lai a dawk gemgam ai cia. Malakhi a lian 3 a neu 16. No zong na lungsim vuan a sim kawm un la, ken a gingkhian sim ziau ning ei. Topa a zahtak mite khat le khat in tua bangin thu kigen uh a, amaute thugennate Topa in ngai-in a za hi. Topa in laibu khat nei a, amah zahtakin a thupi ngaihsut mite khempeuh tua sungah kiciamteh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Topa in laibu nei cih i lungsim sungah koih ni mate. Tunah, hun nei pa i sap ma-in ah khangnote na tau dia nuai-ah ding Topa zatzat vo leh. Lamdang ka Topa, Topa lamdang ahih manin ah nang le kei a min a phat theih ahih manin lamdang ka Topa cih tawh phatna la sa khawm ni maw? Khai le, guai. Lungdam hang ei. Khualama khawk pawi sim lai bang phawk ngeingai liang ngei ka cimul bang tho dektak. Ina tuna hun zang ding pa sam nuam i mana mate, hun zang pan zong hawm thaw vet lo ding. I hun khempeuh tuni hun khempeuh a thupi hi mang mate. Tua ciangin ah i man hun huna i man hi mai. Tua ciangin ah hun zang pa ding zong, amah Kha Siangtho tawh i mawkna i vekpi in ah dingto ni ei guai. Ding zatzat, ding zatzat. Khutbetna tawh muak ngeingai ni na man tun ci ciat tuni maw. A ngaih zaw ding khat vei beng lai ni guai. Tua pen Topa i min i phatna hi na. Hai le. Tawldam takin ah i munah tu kik ciat ni maw le. Hai guai. Tuni Topa kammal tomno cik pulak in ah tha la khawm dingin ah i lunggulh hi. Bangbang ahi zongin tuni in ah a lamdang Topa i neih manin ah nang le kei hih lai munah a tu a ding ama min phat kha hi hang cih a masa in phawk ding deih hang. Khat veivei kei sa zong ne khol lo kaih ciang ka ci a dam ding ahi ve kici thei e maw? Ken thu ngenngen kaih cianga ka dau a pai ahi ve zong ci thei hi hang. Ahi hangin ah a taktakin Topa lamdang lua mahmah ahih manin ah ut khol lo pipi mah a biakinn sungah tung zong om ding e maw? Ut mahmah tung zong om ding. Kibang khol lo ve maw khat veivei. Mihing hi in ah i tha nem thei, i tha hat thei. Mate. Tua ahih manin ah i tha nem thei a leh hing lai cihna hi maw? Hing nawn kei leng vel mate. Tha nem tha khauh cih zong om nawn lo. Tua ahih manin ah tuni-in hih lai munah ei hih ding a thupi penpen in ah Topa thu lungngai ding, amah kihopihsak ding, en zong hopih zel sam ding mate, amah hopih ding, ama min phat ding tua hi. Hai le hun Topa kammal pulak khawm nuam ahih manin ah kihapna tomno cik hong nei kik pak ning maw? Topa ka lung a dam hi. Tu-in ah nangmah hong kipulak in, hong hopih in, na awng zasak inla, tuni-in ah biakinn ah pai mawkmawk hi loin nangmah aw za ngiat in, nangmah tawh kimusa le nangmah tawh kilemsa i lam a zuan ngiat ding hong ompih in. Hih sun hun biakpiakna bek hi lo ka neih lai uh, siangtho kitenna teng vai khempeuh hong ompih lai in. Hih hun tomno sungah nangman nong hopih a nong makaih nak Jesu min tawh ka pung Pa Pasian aw. Dena i thubulphuh Lai Siangtho a mun et losa thei kua teng? Et losa. Mitsinsa e le. Malakhi a lian 3 a neu 16 maw? Tua pen i lungtangah koih ni in ah, den ciang hih i sim kik peuhmah a level hun man ta ding hi cih na thei khol leu cin maw? Hih i vekpi a i sim khak lian a level hun man tan ci, ci na lungsim ah na koih khol leu cin. Hih thu pen tuma kum nih lai a khat vei hih lai munah gen ngei khin ing. Ahi hangin ah tua lai pen tuma kum nih lai ci leng, mate, na lungsim ah na ngaihsun leu cin, lockdown a kipat zawh kha khat a phak a ka gen lian hi lai mun pan maw? In, a mangngilh ta zong om ding, a ngai man lo zong om ding, online pan hi mawk in maw? Ei innkuan ah i hun bawl laitak khawng tawh kituak dihdih le kingai man khol lo dei ciang a, tua ahih manin ah tun khat vei kiphawksak kik nuam hang. Dena i Lai Siangtho bulphuh ah bang ci hiam cih leh, mimal kim in maw, mimal kim, neu ta leng, gol ta leng, hau ta leng, zawng ta leng, vom ta leng, mimal kim in ah hong cing vantung bi khat ciat kinei hi cih tua phawk masak ding deih hang. Lai Siangtho cih hi, kei cih lo maw? Tu laitak ahi zongin ah, tu zan ahi zongin ah, nungkum ahi zong, zing ciang ahi phial zongin, mimal kim in ah hong cing vantung mi khat ta nei gige den hi hang cih tua maw? Tua phawk masak ding. Ai le, tua vantung mi in hong cing a bang hi ai tam? Mate, bang hi ai tam? Nupite nau cin dan a hong cing maw, bang hi ai tam? Mikim in hong cing vantung mi neih lam pen Mangmuhna a lian 2 le a lian 3 sungah a khatna kimu in ah bang hiam cih leh pawlpi sagih a cing vantungmi ci khat om ahi ve maw, na sim le uh cin. Mangmuhna a lian 2 le a lian 3 ah pawlpi sagih a cing vantungmi in a gen in ah tua bang tua bang gen hi. Tua manin ah mi kim in hong cing vantungmi kinei ciat hi. Sawltak a lian 12 a neu 15 i et leuleu ciang, Sawltak a lian 12 a neu 15 zong hong cing vantungmi a om lam khat hong kidawk kiau in ah tua pen a thu ah hong gen leng. Sawltak Peter Pasian thu a genna han hong kiman, thong sung ah hong kia. Hong kia tak ciangin ah thu um mite in ei dan mah, thu um mite in ah bang hih hiam cih leh, a makaipipa uh, siapipa uh thong kia ahih ciangah a suahtak nadinga antang zan hak lianga thu ngen uh. Zan kima zan hak lianga thu ngen ngen in ah Peter suahtak ding thu ngen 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 in ah Peter hong suak taktakpi in a hang amau um lo bilbel ah maw. Peter suahtak nadinga thu ngen in Peter hong suahtak tak ciang tua thu ngen tengin um lo. Bangci um lo hia le, amau zan kima thu ngen in ah kong kikiu mate, kong kikiu in ah, kong kikiu. Tua le amau thu ngen om ngeingai, inn khan sungah om kim lai. Ua, inn nasem nungak no khat kong va hon sim a, kua hiam tua zan kima hong pai palikte khawng a hiam mate. Kong hong dia tua nungak no nu Rhoda a pai a le Peter na hi mawk. Peter na hi mawk ahih ciang aman zong kong hon man nawn lo, nuam lua ahih ciangah bangci kong hon man nawn lo, thungente kia tai phei in, oi, i thunget Topa in dawng ei, Peter hong suak ta ei ci a gen a le, dena Peter suahtak na thugenten bangci um lo, na zuau hi, na zuau hi. Himah Peter himah kisel khop kei cianga a thungetpihten bangci ta, a thungetpih siate, upate na, nupi makaite na, Peter bel hi sam ken cin, amah a cing vantungmi hinteh ci maw. Tua pen Sawltak a lian 12 a neu 15 kimu hi. Tua hi leh vantungmite in hong cing hi. Naungekte bek cing lo a, a hamte zong cing a, nungakte zong cing a, tangvalte zong cing hi. Tua pen a lungdamhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah leitungah miliante, mi minthangte pen bodyguard a cing nei hi ven maw, mihaute bang. Tulaitak bang Kawlgamah i pupipa a cing nak khauh pai dih ven. Khauh pai mahmah dih ve. A thuap a thuap a cing nei dih ve. Mi minthangte khawng mate, nidanga Michael Jackson cihte pawl a kipan tu bang ahih leh a tuamtuamte, si Ronaldo cihte pawl mate, amau a cing nei ngiat ai ve. Paina peuhpeuh a cing nei. US President te khawng khualzin ciang a cing nei ngiat a. Khamuang mahmah uh ahi ve. Palik galkapte cin khamuang i leh vantung mite cin bel khamuanhuai zaw kan ding hi. Mate, tua manin a lungdamhuai mahmah, eite a neu lian hong cing vantungmi neih manah lungdamhuai mahmah hi. Ahi zongin ah a dahhuai khat leuleu ah tua hong cing vantungmite in ah ei tung pan a hoih ciapteh ding a neih loh khak ding pen dahhuai leuleu maw. Hong cing mah ahih hang ei nuntakna ah a hoih a ciapteh ding, tua laibu sungah a ciapteh ding a neih loh khak ding pen dahhuai mahmah hi. Ellen G. White in ah a lai-atna bang gen hiam cih leh, hong cing vantungmite in ah ci, i gamtatnate, i sepnate, i bawlnate a sim tham nangawn, a lang bek hi lo, a sim tham nangawnate hong ciaptehsak in ah ci. A hoih Pa kiangah pulak ding a neih tak ciangin ah nuam mahmah in maitai in ah tai liang hi ci hi ve. Ellen G. White a laibu ah maw. I tate khawng in mate, hong ko nop, hong lah nop a om ciangah bangci sangkah hong tuah tak ciangah kong pan hong tai phei in ah mate, hong gen hi ven maw. Nu, pa, ci-in ah lawm mahmah. Tua dan a, a hoih i sep khak tak ciangin vantung mite in ah Pa kiangah a koh ding lawm mahmah in ah tai liang hi. Ahi hangin ah ci, a hoih lo hong ci mawk ahih ciang aman ciamteh e maw. A hoih zong ciamteh, a hoih lo zong ciamteh vantung mi in. A hoih lo i gen kiaukiau khakte, i hohte khawng zong mai ve mate. Pitek maiteh lo sim dan ahi kiaute khawng e maw. Khualam khawng pitekten maiteh lo sim thei ve. a hoih lo i sep i genkhakte Pa kiangah a report ding ciang bel vantung mite, Ellen G. White bang ci hiam cih leh tua ciang bel tai nawn lo in a mai uh khing kei hi ci. A mai uh khing kei in ah nuamsa het lo kihta mahmah uh hi ci. Ellen G. White lai-at ei kam a Zolai ah zong om in Adventist Home kumkikna lamen innkuan kici mate ei lai in ah tua sungah bang ci hiam cih leh Pasian adingin, Khazih adingin na hoih bangmah i sep loh ni maw? Pasian ading, Khazih adingin na hoih bangmah i sep loh ni pen in ah ei adingin ah a mangthang ni hi. Mate, ni mangthang om lo, kiciamteh lo, a mangthang ni hi ci-in ah Ellen G. White na at hi. Tua ni pen en bangci zat hiam cih leh thadah vui ni a zang, thadah vui ni a zang, kam hoih lo teng gen, gualnopna bek a zang. Pasian adinga na hoih bangmah i sep loh ni pen a mangthang ni, ni mang in ah vantung mite in ciamteh hi ci-in ah Ellen G. White in ah a laibu sungah gelh hi. Tua hi leh ngaihsun dih ni leh ei teng kal khat sungah ei adingin ni mang bangzah a om tam, a mangthang ni bangzah i nei diam kal khat ah? Ahih kei leh kum khat ah e, i nuntak sungah mate, vantung mite a mangthang a ciapteh Pa kiangah a report ding uh a kihtak mahmah ni bangzah i nei diam? Tua pen Pasian adingin ah, Khazih adingin na hoih bangmah i sep loh ni, i gen loh ni pen in ah a mangthang ni hi. Tua ahih manin ah i nuntakna, aw, mate, ni mangthang i neih khak loh dingin ah nisim in ah Pasian adingin na hoih i sep ding pen, mate, i lawm mahmah i hanciam ding thupi hi, kisam mahmah hi. Colossian a lian 3 a neu 24 ah Paul in bang ci hiam cih leh, Colossian laikhak a lian 3 a neu 24 ah Paul in ah bangci bang gen hiam cih leh, Topa in note thaman hong piak ding lamtak phawk gige un, ci maw. Pasian in note thaman hong piak ding lamtak phawk gige un. Thaman hong pia nuam ahih tak ciangin ciamteh. Mate, vantung mite in hong ciangin ciamteh. Tua ahih manin na thaman uh hong piak ding phawk gige un. Ei thaman a man hong pia ding, min hong pia khol lo ding. Pasian piak pen a lawphuai zah khat ah kihtakhuai veve maw. Mihing thuhilh sang Pasian thuhilh ding pen kihtakhuai zaw hi. Pasian mi a thuhilh ciangin bangci, nak hilh mahmah ek thei. Khuapihte khat, papi khat in, Pasian in hong thuhilh beek lo in ah, tup tawh suih tawh sat tawh hong thuah lai ei ci. Tuahsia kisa lua e maw. Tuahsia kisa lua. Gan neih sunsun si, a mi a cina lai, a kipan mate. Pasian in ah na thaman hong piak ding phawk gige un ci. Mangmuhna lian 22 a neu 14 ah. Mangmuhna lian 22 a neu 12 ah bangci leuleu hiam cih leh, Topa Jesu in, kei hong pai baih taktak ta ding ka hih manin, mi khempeuh amau thaman tawh kizui-in kong puak ding hi, ci Jesu in maw. Hong pai baih taktak ding ing a, mi khempeuh a thaman uh tawh kizui-in thaman hong puak ding hi. Tua hi tak ciang den a i gen, Pasian adingin bangmah na hoih i sep loh, i bawl loh, i gen loh ni pen a mangthang ni hi a, Jesu i thaman ding pia dingin hong pai leh a mangthang ni hau mawk leng i san ding tawm peuhmah ding hi. I ngah ding tawm peuhmah ding hi. I san ding a om loh khak ding dahhuai zaw hi. Jesu in ah hong pai baih ning in, mi khempeuh a thaman ciat hong puak ning ci hi. Jesu cih ngiat hi. Tua hi leh nang a ding, kei a ding bang thaman hong keng tam, hong puak tam? Ama hong puak ding i thaman in ah bang hiam cih leh, tuni-a i vawh hi ziau hi maw. Tuni-a i vawh pen mah hong puak ding hi ziau, lamdang hi het lo. Maw, tuni-a i vawh pen mah aman hong puak ding Jesu in. Tua hi leh en tuni-in bang vawh? Maite, bang vawh, bang gen, bang hawmkhia, bang zekkhia? Tuni-a i vawh pen mah Jesu in hong pai kik teh hong puak ding hi. A sawl hong pai ning ci hi. Nung deuh in ah Doctor Khai Ne hong pai a thugen i phawk lai-in ah bang gen a le? Sawt nai kei vo, kha nih khawng i pan ve. Bang gen hiam cih leh, thupi ka sak mahmah, ka ciapteh pah vilvel maw. I vawh bangbang ki-at ciat a ci. Ahih hang tun vawh tun ki-at pah lo hi, ci mate. Tun vawh tun at pah lo. I vawh bangbang bel pel lo ki-at hi. Ahih hangin ah tun a i vawh pen tun ki-at pah lo. Ahi zongin ah i vawh bangbang ki-at a, i at ni tak ciangin ah i vawh sang tamzaw pelmawh hi. Mate, i at ciang i vawh sang tamzaw hi. A hoih i vawh leh i at ciang a hoih tampi at ding, a sia i vawh leh bel i at ciang zong ei vawh sang tamzaw ding. Tuni-a i vawh pen mah ki-at ding a, tua pen mah i thaman Jesu in hong puak ding hi. Tua ahih manin ah leitung khuahun gen nawn dah ni mate, khuahun hoih hiam, sia hiam, gen nawn dah ni. Leitung in ah hih zahin Jesu hong pai baih ta ding hi ci hong tangkoko, hong tangkoko napi-in, biakinn pai ding khawng thadah in, Lai Siangtho sim ding khawng donkhol loin, mate, thunget ding khawng awlmawh lo a i om om lai leh bel dahhuai mahmah ding hi. Dahhuai mahmah ding hi. Bang hang, mite bek hi nawn lo, leitung ngiat in ah Jesu i thamante hong puak ding, pai ta ding hi, nai mahmah ta hi. Mate 24 sungah gen teng, leitung in hong gen ngiat ta. Suangte a kikoko hi ta mai maw, tuipite a kikoko hi ta e. Hih zah in ah leitung in hong gengen napi-in ah, mate, Lai Siangtho sim ding khawng sawlsawl a i om lai a leh bel, mate, Pasian thu khawng i awlmawh nai kei a leh bel tua pen dahhuai mahmah lai ding hi. Tuni-in ei Pasian tanu tapate, Pasian mi siangthote, kua tawh i kibang hiam? Kua tawh i kibang hiam? Pasian mizat mahmah, Pasian mi siangtho Jonah tawh i kibang kha hiam? Jonah tangthu thei hang mate. Kua teng Jonah tawh kibang nuam i hia le? Jonah tawh i kibang kha hiam? I lungngaih ding deih hang maw. Milim bia, dawi bia bangah i ngaihsutte in ah, pawlpi man lo ci-a, mate, dawi bia bang i ngaihsutte in antangin thu ngenngen napi-in, eite Jonah dan in ah i ihmu hithiat lai kha hiam? I ihmu hithiat lai kha hiam? Mite thu ngen kei, zan hak a antanga thu ngenngen, ei ihmu hithiat lai. Tua pen Jonah tawh kibatna hi. Mate, milim biate thu ngen kei, kiko kei. Jonah tembaw tawh kudokan na naksia kei. Leitung in thu gengen napi-in ah i ihmutmut lai leh bel Jonah tawh a kibang hi ding hi hang. Ahih hangin Jonah a hamphatna bel Pasian ngapi na sawl citciat in tua bel hampha hi ve. Ei a ding bel ngapi hong pai nawn khol lo kha dingin kei bang a ummawh hi hang maw. Pasian in ei a ding ngapi hong sawl nawn khol lo kha ding hi. Tua ahih manin ah Jonah bangin ihmu mu lo in ah khanglo a, khanglo bek tham lo in ah thoto a tankhiat ding. Khaici manpha vawh ding. Mate, khaici manpha vawh ding hi. Hun mahmah ta hi. Tun i vawh hang i at ding tam lua nawn lo ding hi. Mate, hun tom lua ta hi ven. Hun tom lua ta hi ciah. Tu mahmah in khaici manpha i vawh phial zongin ah i at ding tam lua nawn lo ding hi. Tawm lai ding hi. Hawmthawh huai lai hi. Tua ahih manin ah ihmutna pan khanglo bek tham lo in ah thoto in ah diang in ah tangkhia, khaici manpha i vawh ding tu mahmah in zong sunin zanin, mate, tua kihanthawn nuam hang. Kumpite Masa lian 18 a neu 42 sungah bang kimu hiam cih leh, kamsangpa Elijah, Pasian mizat mahmah pa hi leuleu. Kha Siangtho tawh kidim Elijah tangthu kimu hi. Kumpi Masa lian 18 a neu 42 pan 44 ah bang thu om hiam cih leh, hih Kha Siangtho tawh kidim mahmah pa pen pitek khat kihta hong tai ta zen ei. Zen mahmah nak heh ing. Pitek khat kihta tai mawk ahi ve. Inah tom gel hang a tangthu a tawpna lamah guahzuk nadinga thu hong ngen. Kha Siangtho tawh kidim mahmah pa, Baal kamsang 450te tawh kidim a gualzo pa inah guahzuk nadia thu hong ngette bang ci a, khatvei ngen, kibang lo. Livei, ngavei, gukvei ngen, meilom cinvom cia zong om lo. Ahi zonginah sagih vei tak thu nget cianginah guah hong zu hi. Pasian mizat mahmah pa Elijah inah Kha Siangtho tawh kidim mahmah pa a hingtanga vankah pa inah sagih vei tak thu a ngette guah zu pan hi. Tua hi leh Elijah nangawn in sagih vei a thu a ngette guah zu pan ahih leh nang le kei in amah sang tamvei i nget zawk kul kha ngelngel ding hi. Mata guai, Elijah sang thu tamvei i nget zawk kul kha ngelngel ding hi. Tua hi cianga ihmut suak lua e, mate, ka la tuni kitawl lua e, gim lua e nge. Tuni bel hun bawl man dah ni, zing ciang, zing ciang, zing ciang. Tua dana, mate, tunipi bel kikhawm dah ningin maikalah cih hun ding om nawn lo hi. Elijah nangawn in, hingtanga vankah pa nangawn in sagih vei thu a ngette guah zu pan ahih leh nang le kei in sunin zanin tatsa loin thu i nget ding kisam zaw kan ding hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah a mangthang ni a om loh nadingin, khaici manpha i vawh tawntung theih nadingin le Jesu thaman hong pia dingin hong pai tak ciangah thaman lian i ngah theih nadingin bang kisam hiam cih leh, a kisam khat bek om inah, Luka lian 10 a neu 38 pan 42 ah kimu hi. Luka lian 10 a neu 38 pan 42 sungah kimu inah bang om hiam cih leh, Mary le Martha te unau thu hi. A tangthu i theihsa gen dah ni. Jesu le nungzuite inn ah hong pai inah hong hawh tak ciangin Martha zindo nuam inah a lim penpen, a hoih penpen mah tawh Jesu le nungzuite zindo lengdah do nuam inah hong buai mahmah tak ciangah Mary pen na tu hithiat mawk, na tu hithiat mawk ahih ciang heh suak lua, Jesu kiang khia phei pah ziau maw, amau kimaingam mahmah ahih ciangah, Topa lawmlawm, ka nau hong huhsak buang ve, a cih takte Jesu in bang ci a le, Jesu kampau bang ci a le, Nu Nuam Bawi nang gen lecin man thei ve. Jesu in bang ci a le, Martha, Martha aw, nang na lunghimawh tam lua, na lunghimawh tam lua hi, a kisam khat bek om, tua pen Mary in sem hi. Tua ahih maninah ama nasep kikhawlsak lo ding ci hi, ci maw. Martha aw, na lunghimawh tam lua, na lungkhamna tam lua, a kisam khat bekbek om, tua pen Mary in sem ahih manin a nasep kikhawlsak lo dinga sem paisuak ding hi. Halleluiah. Tua pen ahi ve. Tuninah Jesu in ei kiangah, note, ka tanu, ka tapa aw, na lunghimawhna uh tam lua, a kisam khat bek om, Mary sep pen ahi ve, i sep ding maw. Mary in bang sem a le? Mary in sep bang ahi? Gen sin ni. Tangkim Pu, Mary in bang sem ahi tua ninah? Jesu khe nul, Jesu khe phungah tu hi lel ai. Jesu khe phungah tu inah a thugen ngaingai. Tua hi ve i sep ding, a kisam tua bek hi ci Jesu in maw. Martha aw, na lungkhamna tam lua, a kisam khat bek om a, Mary in tua sem hi. Tua hi mah ama nasep kikhawlsak lo ding hi, cinah na tai beh zaw hi. Tua ahih manin tuninah eite kisap penpen inah i lungkhamnate tamsak lo ding hanga, Jesu khe phungah tu a, a aw ngaihngaih zakzak ding ahi hi. Billy Graham in bang ci hiam cih leh, Billy Graham in bang ci hiam cih leh, Pasian kitam hopihsak zaw in ci maw. Pasian kitam hopihsak zaw in, nang paupau se ken ci. Nang kamtam lua se ken. Mi tawh na kiho ciang pau man luang koih khawng om ngei na. Kei bang tuak theih zelzel ka hi ve. Ei pausak man mahmah bek paupau in a, phone khawng kiho lai leng. Mate. Tua ahih cianga Billy Graham in a, Pasian kitam hopihsak zaw in. Pasian kitam hopihsak nading ah bang hih kul ding a le, i ummawh in. Lai Siangtho simsim ding peuh lo ding a mate. En zong hopih zel sam ni, thu ngen zel hi. Tua ahih manin ah i nuntakna kisap penpen in ah Jesu khephungah tua a aw zakzak ding hi a, tua pen in ah Pasian kihopih saksak ding, ama kammal simsim ding na hi hi. Hai le, tua ahih manin ah i nuntakna sungah a mang ni a tam loh nadingin ah, mate, nisim khaici manpha i vawh theih nadingin ah Pasian aw nisimin i zak kul hi. Nisim bek hi lo, hun simin, mate, a aw i zak kul hi. Kihopih saksak ding hi hang. Hai le, tu-in ah i thubulphuh Lai Siangtho simkhawm ni le. Malakhi a lian 3, a neu 16 pan 18 ciang simkhawm ni maw. Inn ah i ciahpih ding, hi mah hi pah ding hi, 13 le 6 pan le 8 ciang. Hai le, kituakin simkhawm leng ut hang ei guai. Khat, nih, thum. Topa a zahtak mite khat le khat tua bangin thu kigen uh a, amaute thugennate Topa in ngai-in za hi. Topa in laibu khat nei a, amah a zahtakin a thupi ngaihsut mite khempeuh tua sungah kiciamteh hi. 17. Ready. Ok, 17 sim le ni, tekiang le 8 zong sim lai ding maw. 17, khat, nih, thum. Vanglian Topa in hih bangin ci hi. Tua a kiciamteh mite pen keima mite hi ding uh hi. Keimah in na ka sep ni ciangin amaute pen keima neih tuam taktak mite hi ding uh hi. Topa in ama thu a mang a tapa a hehpih mah bangin kei zong amaute ka hehpih ding hi. 18 om lai na, om nawn kei mate. Lungdam hang ei guai. Hih tengah i phawk ding bang hiam cih leh, Topa in laibu khat nei a, tua sungah ciamteh a, tua a ciamteh mite pen a mi siangtho a neih tuamte hi, hi ci maw, ok. A neih tuamte hi. Pa in tapa hehpih mah bangin tuate hehpih ding a, ci, 18 ah, tua ciangin midikte le migilote le keima na hong semte le hong sem lote a kilamdanna na mu ding uh hi. Midik le midik lo, migilo le migi a kilamdanna mu nute. Tuni-in ah Pasian ciaptehna a neih tuam a i ngiat dingin ah, ama kammal i pulakna le i simkhiatna tungtawn Topa'n thupha pia ciat ta hen. Kitel setset na guai. Ei mute zong khang lo ni ei. Lungdam mahmah hang ei. Le, kician taka thu hong gen setset Sia Mung tungah lungdam hang. Ei a dingin ah a la thei teng mi hampha hi ding hi. Ciapteh khat le nih beek a nei dingin zong lamen ing. In ah sumpi ngah zang gen phot ning ei. 10 le a pia mimal kim Topa'n kul le kitangsam a sak bangin thupha hong pia ta hen. Mai hun sehna nei suak ni ei. Mai kalah 15 ni maw, Topa'n hun hoih hun pha ngahsak kik a leh hun nguksak dingin ah Pa Mung Kap Thang Setapak veng pan khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Pial Thang Lun Mung maw, hanthotna hunpi hong neihsak dingin ah Elder Pa Do Ngaih Cin, sumpi hanthawn Pa Mung Mun Tuang, lapawl khangnote, Lamakaipa Do Lun Mung. Sumpi hanthawn zong nu San Kik in tonpih ngeingei ta hen maw. Tampi vei kiseh mahmah ta i ciangin ah ngah sawm hamtang hen. Le tuni hunte man tai manin ah hun den ciang mate i theihsa mopawi om ding mate hiah Tang Mungpi le Tang Lian Nu ci de le. Amau mopawi om dinah tua tengah ei mipite in i thapiak theihna pen bang mate. Mipi kisam hi mawk a ve, amau gelin bawl khinkhian cih bang thei lo de ciang maw. In mipite zong kuamah ciah se lo inah, i vekin tha pia inah, om ngeingai ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Hun man, mopawi man cianginah nek le dawn zong amau kicing taka mate. KFC khawng naupangte a ding pizza khawng pi 50 pi 40 cih khawng kiom ziahziah ding maw. Tua ahih maninah tunah, lamakaipa lamakaihna tawh ZBC 192 sa inah, hun neipa tawh hun zawh lungdam kohna nei suak hi ni. Topa phatna ding lam sa khawm ni. Topa le a vangliatna sungah thahat un, ama thuman sungah kimtak ding un. A kidona sungah ama lam hong kai ding, ama vangliatna sungah mainawt un. Thuman in, thuman in, kimtak ding, kimtak ding, kumpipa thupiakna tawh zawh dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kimtak ding. Topa le a vangliatna sungah thahat un, galte mai panin ki-ei ngei kei un. Thuman gal sim laitak ama na kiang ding ding, ama vangliatna sungah mainawt un. Thuman in, thuman in, kimtak ding, kimtak ding, kumpipa thupiakna tawh zawh dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kimtak ding. Topa le a vangliatna sungah thahat un, ama thuciamna kepel ngei lo ding. Thuman gal sim laitak, na taklam kul leng ding, ama muangna gualzo tawntung ding. Thuman in, thuman in, kimtak ding, kimtak ding, kumpipa thupiakna tawh zawh dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kimtak ding. Topa Pasian, lungdam ung. Na tate Kha Siangtho in hong makaih den in, lampi man hong kha den inla, khaici manpha a vawh dingin Topa hong makaih ta in. Nangmah tawh mimal kizopna nei-in nong piaknop Topa, nangmah kiang pan pai taksa thupha, kha thupha le tawldamna bukim hong ngahsak in. Tuni-in ah kicing lopi, siam lopi in ah ka pulak uh nangmah kammalte nangmah ka lung sungah tuhsak inla, nangmah neihtuam hi ngiatin Jesu thaman pia dingin hong pai tak ciangin ah thaman lian a ngah dingin Topa, nangman hong hehpih in thupha hong pia ta in. Pa Pasian, hih biakpiakna ka man ciang ka zat ding sun ante thupha hong piaksak inla, nekkhialh dawnkhialh om lo-in ah nangmah tawh kinaizawkna nangmah hoihna hong hisak ta in. Tuni hong paikhawm a tate khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, ama nuntakna piakhia, hong tankhia Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho i makaihna kipawlkhawmpihna thupha tu le a tawntungin eite tawh hong teng hong om den ta hen. Amen. Amen.